Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 29 Novemba 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti chisomo chili ndi nthawi, moyo suyenda monga mmene anthu afunira kapena kuganizira. Phunzirani kuzindikira nthawi yoyenera yochitira zinthu. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 5 limene likuchokera pa Mlaliki chapter namba 9 ndime yake ya namba 5. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, amoyo amadziwa kuti adzafa, koma akufa sadziwa kanthu, ndipo alibe mphoto inanso yowonjezera. Palibe ndi mmodzi yemwe wowakumbukira. Ameni. Okondedwa, pa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti chisomo chokhala ndi moyo mdzikoli chikati chatha, moyo umayamba kusintha kwa onse osiyidwa komanso kwa iwe ochokawe. Ameni. Chisomo chokhala ndi moyo, mpata okhala ndi moyo ku dziko kuno, nthawi yokhala ndi moyo mdzikoli ikati yatha, moyo umasintha. Kwa ndani? Kwa wonse amene unkakhala nawo ndipo iweyo wawasiya, amenewo moyo wawo umasintha, chifukwa zimene umapanga iweyo winanso sangachite ayi. Pachoka iwe pamakhala mpata ndithu, china chake chimayamba kusowekera. Komanso kwa iwe ochokawe, moyo umasintha, sukhalanso monga umakhalira mdzikoli. Mpake tikuphunzira nkumati chisomo chili ndi nthawi, moyo sumayenda monga mmene anthu afunira kapena kuganizira. Okondedwa, ndinu mboni, adalipo anthu anali ndi makolo awo, makolo awo atawasiya moyo wawo udasinthika. Adalipo anthu anali ndi abwenzi wawo, abwenzi wawo atachoka mdzikoli moyo udasinthika. Si wonse amene mungaone lero kuti padzana adali chimodzimodzi ayi. Zinazi zidayamba kuchitika pamene ena chisomo chawo chokhala ndi moyo ku dziko lapansi chidatha. Alibenso mphamvu monga adalili kale, alibenso ufulu monga adalili kale, alibenso chuma monga adalili kale, alibenso mtendere monga adalili kale. Chisomo chokhala ndi moyo chidatha kwa makolo wawo, chidatha kwa abale wawo, chidatha kwa anzawo amene ankawathandiza. Lero lino moyo udasintha. Okondedwa, kwa iwenso ochokawe, ngati ukuchoka uli oyanjana ndi Yesu ndipo ku dziko lapansi udali ndi mavuto, kuchoka kwa dziko lapansi kumakulowetsanso mchisomo china chokhala mmoyo woyanjana ndi Ambuye kwamuyaya. Komanso ngati wachoka mdziko lapansi lino uli odana ndi Yesu, kaya umanjoya, kaya unali wa chuma, kaya anthu amakulemekeza, ndipo chisomo chokhala ndi moyo ku dziko lapansi mu nthawi imene udakakonza zinthu sudakonze, umakalowa mchilango chosatha, lizunzo la opsa kwambiri zedi. Kwa iwenso ochokawe, moyo umasintha mwaubwino kapena mowawa. Ameni. Okondedwa, ambiri imfa idawasinthira zinthu zawo zomwe zidali zabwino zedi, ndipo lero ndi mbiri chabe. Imfa idasokoneza zochuluka. Akamakhala amakhala okhumata. Ndipo ndimati ndinene, imfa si yabwino ayi, makamaka ikachitikira wokondedwa wako. Kuchitikira mdani umati wapeputsidwa moyo wako, mwina zimene zinkakuchitikira sizikuchitikiranso, ife ochitayo Ambuye wamtenga. Koma imfa yochitikira iwo amene umawakonda, amene ankakuthandiza, amene anali bwenzi lako, ndi yopweteka, imasinthitsa zinthu. Okondedwa, alipo wena mu nyengo imene okondedwa wawo, makolo awo, abwenzi adali ndi moyo, Amakhala mabata ndi mtendere. Adangopita makolo, adangopita agogo, adangopita akuluakulu, kudaphulika milandu yadzaoneni imene ndikale lonse kudalibe. Imfa imasinthitsa zochitika. Kamundimva kayo, okondedwa? Zabwino zambiri zimene anthu akubokera mdzikoli zimalira kukhala ndi moyo. Chisomo chokhala ndi moyo chikhale mpata kwa ife otipatsa kuyanjana ndi Mulungu, otipangitsa kukhala bwenzi la Yesu, komanso kuonetsera chizabwino kwa ena. Amene atendeka nabo, okondedwa, kukhala kwathu ndi moyo kukhale mpata wakuyanjana ndi Yesu, komanso kukhale mpata wotipangitsa ifeyo kuonetsera zokoma kwa wena, kuwapanga value anthu amene atizungulira ndi kukhala nawo, chifukwa tsiku lina mpata ndi chisomo chotero sizidzapezekanso ayi. Olo titalakalaka bwanji, zidzachotsedwa ndithu. Amene mawu a Mulungu amene tawerengawa akuchita kuonetsa namati amoyo amadziwa kuti adzafa, koma akufa sadziwa kanthu, ndipo alibe mphotho inanso yowonjezera, palibe ndi mmodzi yemwe wowakumbukira. Zatha. Now, kudziwa kwa mawu ngati amenewa, kumveka kwa mawu ngati amenewa kutithandize kuzindikira ziti, okondedwa? Mawu amenewa tiphunziramo zinthu izi. Choyambirira, chidziwitso chakuti moyo umasintha chizitithandiza kusamalira zimene tili nazo, komanso kumayamika pa zimene Mulungu watipatsa. Ameni. Chifukwa malemba akuti amene ali ndi moyo amadziwa kuti adzafa. Now, popeza umadziwa kuti udzafa, utani? Choyamba, iweyo ukhale ndi moyo wosamalira zimene uli nazo. Muli makolo, asamaleni, chifukwa tsiku lina mudzafa inu. Muli ndi abwenzi, asamaleni. Muli ndi moyo, usamaleni, chifukwa udzatha. Chidziwitso chimene chidzitipangitsa ifeyo kumasamalira zimene tili nazo, kumakonzekeratu kuti kodi moyo udzakhala bwanji kwa ana wanga kutsogoloko mumphindi imene ineyo kulibe. Moti kudziwa kuti tidzafa mchisomo, kukhala ndi moyo mchisomo, chifukwa zimatipatsa chikonzekeretso cha zochitika. Okuti ndi chidziwitso chimenechi chimene chizitipangitsa anthufe kuusamalira moyowu, chifukwa udzapita. Komanso zizitithandizira kumayamika, kumayamika pakadali pano. Ndili ndi moyo, ndili ndi zotere, ndiyamika Ambuye. Pakadali pano ndili ndi moyo, ndene ndichite izi, ndiyamika Ambuye, chifukwa tsiku likubwera ndidzachoka mzimenezi. Ameni. Akondedwa, pakuti mukudziwa kuti mudzafa, pakuti mukudziwa nthawi idzafika, khalani okonzeka. Uwoneni moyo wanu lero lino ngati chisomo. Chisomo chonena kuti chiyani? Chisomo chakuti chikhoza kukupangitsani kukonza zochuluka mdziko lino, kukonza zambiri musadachoke mdzikoli. Tayambani mwakonza, tayambani mwaonetsera chikondi kwa wanthu, tayambani mwapembedza Mulungu, tayambani mwasamalira, tayambani mwayamika. Osamangong'ung'udza ayi, osamangoderera ayi, osamangokhala moyo wachibwana ayi. Ah, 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 ah. Tamakhalani ndi moyo woyamika, pokupeza tsiku lina mudzapita. Ameni. Ndipo ndingonena mawu awa: amoyo amafa, ndipo akafa moyo umasinthika, zinthu sizikhalanso monga kale ayi. Muli ndi moyo, muli ndi wana, mudzafa atu inu. Nanga pakudziwa kuti anawo adzasowa abambo wawo, mutanipo? Apatseni nthawi anawo, cheza nawoni mukadali ndi moyo, amve kukoma ali ndi atate wawo, ali makolo wawo, chifukwa mudziwe nthawi iyi idzatha, chisomo ichi chidzachotsedwa, anawo nkukhala okhumata namatchedwa amasiye, popeza inu mwatseka maso. Nthawi ino ikuthandizeni kukonzeratu zimenezi. Mayi, musamangokhala chaluchalu, kadekha nkoni. Asamaleni wamuna. Asamaleni anawa, mudzafa inu. Mpata ngati uwu simudzakhala nawonso. Makolo anuwa adzafawa, adzayikidwa m'manda yawa. Popeza malemba akuti amoyo amadziwa kuti adzafa, asamaleni akadali ndi moyo awa. Ndi zopusa zomagula chibokosi changati fuliji makolowo atamwalira kale, zilibe phindu. Takondani adakali ndi moyo, chisomo chokhala ndi moyo chisadathe, aonetseni chikondi. Ameni. Chidziwitso chimenechi chizitithandiza kusamalira zimene tili nazo komanso kuyamika pa zimene Mulungu atipatsa, pakuti amoyo amafa, chisomo chokhala ndi moyo chimatha. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, nthawi yako ya moyo ikatha pansi pano, kulibenso china chomwe ungachite ngakhale utachifuna bwanji pa dzikopa. Kamwa ndimvaka, nthawi yako ya chisomo chokhala ndi moyo pansi pano ikati yatha, munthu akufawe sukhalanso ndi mphamvu yochita kena kalikonse mdzikoli. Olo utakafuna bwanji, sizithekanso. Taonapo anthu amphamvu, okondedwa, oyankhula mwa ukali atamwalira, mtembo wawo anthu akuuponda, sakhalanso ndi mphamvu ayi. Taonapo anthu ooneka bwino ozunguza mabanja a anthu, pa imfa yawo thupi lawo lidalibenso kukongola kwina kulikonse ayi. Ukachoka mthupiri, ukachoka mdzikoli, sukhalanso ndi mphamvu yochita kanthu mdzikoli ayi. Chisomo chokhala ndi moyo pa dziko ndekuti chatha. That's why ndikuti zinthu mtererizi, pakudziwa zimenezi, khalani okonzeka ndi omachita kanthu bwino, popeza mphamvu yochita zinthu idzachotsedwa kwa inu mdzikoli. Tsono wena akandimva chotere, pamene amachichirika ati umachita za uchimo, akuti mphamvu yochita zimene zidzachotsedwa kwa iwo, zidzakubalenso ni gahena wa moto zimenezo. Koma ndili kuyankhula kunena kuti popeza tili kudziwa, abale okondedwa, kuti nthawi ya chisomo chotere idzachotsedwa, sitidzakhalanso ndi mpata. Popeza tuli komati munthu uli mapulani amene sukuwachita pano, imfa ndi kupeza pa mapulani onsewo sakwaniritsidwanso moyo wako mdziko lino ukachotsedwa, zimafera mmazi. Ine ndimakhulupirira kuti ena alipo amene mwina amafuna alembe mabuku, apange ma project, agwire ntchito zambiri zabwino, zidalepheretsedwa ndi imfa zimenezo. Popeza sadazichite mnyengo yake, imfa itawapeza modzidzimutsa, ma projects onsewo adalekeka, adafa. Knowledge imene ikanatuluka ku dziko lapansi ithandiza anthu idapita nayo kumanda. Ndipo ndinene tsono, wakufawo palibe solo china chilichonse. Atakhala ndi ma ideas kuti afa nawo, sangawabweretsenso ku dziko lapansi. Chimati aujeni adafa osachita izi, mwayichamba abwerera galero adzakwaniritse, sizitheka. Ndichifukwa muone moyo wanu lero lino ngati chisomo, ngati mpata wabwino wakuti mukhoza kuchita zinthuzo chisomocho chisanachotsedwe. Popeza moyo wa dziko umati zikati zatha, ndiye kuti zatha basi. Sukhalanso ndi mpata woyikapo maganizo ako pa zinthu zimene zikuchitika mdzikoli. Adakati zimatero, bwezi mutaona kuma president onse adamwalira kale akuyima malingaliro pa dziko lathu la Malawi, bwezi mukuona makolo athu amene afa kale akuyima maganizo pa zotichitikira. Koma ayi, pamene adachoka mdziko lino, chisomonso chakuyikapo mulomo pakena kalikonse kochitika mdzikoli zimatsekeredwa pomwepo basi. Ndiye kuti zatha, palibenso kena kalikonse kamene akhoza kuchita. Kamundimvetsa kaya? Chachitatu ndi chokondedwa, zinthu zochitika mmoyo uno zisamatiyiwalitse zakuti tsiku lina dzikoli lidzatiyiwala. Ameni. Zinthu zochitika mmoyo uno zisamatiyiwalitse zakuti tsiku lina dzikoli lidzatiyiwala. Ndichifukwa focus yathu izikhala pa zinthu zothandiza zoyanjana ndi Mulungu. Pa Baibulo likunena kuti munthu amene wamwalira, munthu amene wafa, anthu amene ali kumanda sadziwa kanthu, ndipo palibe mphoto inanso yowonjezera. Palibe ndi mmodzi yemwe wowakumbukira. Kunena kuti mkupita kwa nthawi, moyo wa dziko ngati wachotsedwa, munthu nayikidwa m'manda, pang'ono ndi pang'ono ndi pang'ono umayamba kuyiwalidwa. Okondedwa, kudziwa kuno kuti ali anthu amene ngakhale mbiri yawo idafufutika panopa, samvekanso, satchukanso ayi. Nkupita kwa nthawi umayamba kuyiwalika. Ndi chifukwa chake kuli kofunika kuti pamene munthu uli ndi moyo, zikuthandize kuyanjana ndi Ambuye, kuti dziko lapansi olo litakuiwala, okondedwa ndi Mulungu asakuiwale, akhale nawe moyowo wamuyaya. Musamakonda kutangwanika, abale wanga, ndi zinthu zimene zidzafikitsa pokuiwalirani, koma mutangwanike poyambirira ndi zinthu zimene zikakupangitsani kuti Mulungu asakuiwaleni, ndizokulandira Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu, ndizokulapa tchimo, ndizokupembedza Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi. Ndimati ndikutsimikizire, kena kalikonse tingachite mdziko lino, idzafikapo nthawi dziko lidzayiwala. Ngati anthu akuyiwalani mudakali ndi moyo, mumapatsana moni, koma zina zabwino zomwe machita nkumakuyiwalani, nkumakunyozani, kuli bwanji muchiro mwalira? Ngati anthu sakulabada zimene mukuchita mukadali ndi moyo, mukadapuma, pa zabwino zambiri mwakhala mukuwachitira iwowo salabada kanthu, kuli bwanji mumwalire, tikakuyikeni kumanda ndipo zaka zipitepo, nchaninso adzakumbuka cha moyo wanu? Ndi chifukwa chake musapange substitute zochita zanu pa dziko pano ndi zoyanjana ndi Ambuye. Aa, zoyanjana ndi Ambuyezi zikhale nambala 1, zisapangidwe substitute ndi zochitika za dziko lino ayi. Tsogozani, tsogozani, tsogozani za Mulungu. Ameni. Chotsiriza, okondedwa, kukhala kwathu kwa pasi pano tizindikire mchisomo chimene tikhoza kumachita zinthu zabwino kwa anthu apa dziko pano, kuti tsiku lina ifeyo tidapanda kukhalako, tikhoza kukhala tabzala mbewu yabwino imene Mulungu akhoza kuyilemekeza. Ameni. Tidzichita zinthu zonena kuti tsiku lina sitidzakhalakonso ku dziko kuno, ndi chifukwa chake izi zabwino zimene ndiphunzira kwa Ambuyezi nzichitiretu. Mphatso adakupatsani Ambuye, igwiritseni ntchito, popeza tsiku lina kudzakhala kuti kulibe, simudzakhozanso kuyigwiritsa ntchito. Chisomo ndi mipata yonse imene Mulungu akupatsani, tayigwiritsani ntchito koyenerera, kopindulira anthu a mdzikoli komanso kolemekezanako Mulungu wa moyo. Zikatero zithandiza. Tsono anthu ena podziwa kuti sadzakhalakonso kudziko kuno masiku ena, mpamene amakangalika nkumati, "Anchimwiretu ine, nchitiretu zoyipazi ine, chifukwa tsiku lina ine kudzakhala kulibe." Ukunso nkutotowala, nkupanda zeru, chifukwa mathero a zimenezi ngahena wa moto. Koma ndikuyankhula kuti kukhala ndi moyo ndi chisomo chotipangitsa kuti tikhoza kulapa tchimo, chotipangitsa kuti ife tikhoza kukonza zolakwa, chotipangitsa kuti tikhoza kuonetsera chikondi kwa wena, chotipangitsa kuti ife tikhoza kukhalanso oyanjana ndi wena. Ndi chisomo chabwino kwambiri chakuti umulungu wa Mulungu ukhoza kuonekeranso mwa ife, chifukwa izi zitsiku lina kudzakhala kuti ifeyo kulibe. Moyo wanu muli nawo ndi chisomo chimene chili ndi nthawi yakusintha. Mukadali ndi moyo, chitani zimene mawu a Mulungu akunena. Akondeni wanthu, asamaleni wanthu, athandizeni wanthu, mtumikireni Mulungu, chitani choonadi. Ngakhale anthu atadzakuyiwalani, Mulungu sadzakuyiwalani. Kukhala kwanu ndi moyo isakhale njira yakuchimwira ndi kuyambana ndi Ambuye kapena yozunzira anthu ena ayi, ayi, chifukwa imfa ikamadza kupezani kutsogoloko ndi gahena. Ambuye akuthandizeni kulingalira zimenezi mozama bwino zedi, kuti kukhala kwanu ndi moyo ndi chisomo. Amen.